Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. Ebethunani, what a surprise, a very nice surprise for thina ke i-fans zothando nesithembu. uMzantsi Magic bethunani ubhalile wabonisa kwi-website yabo, DSTV website yabo, uba uthando nesithembu luyabuya apha kuDisemba. Now kuthiwa ke uthando nesithembu luyabuya, kuzawudlala ii-episodes ezi-6. Now yintoni le sebesibukele ke kwezi episodes ezi-6 ngoba kaloku thina besive uba bayashuta kudala futhi beshuta, so kaloku ngokusiqomba silindele ke mhlawumbi noba izawuthi gqi ngoJanuwari isizini epheleleyo, like sifuna noba yi-25 episodes. So kuthiwa ke apha xa icaciswa uba izabe iyintoni le izayo ngoku ngoDisemba, kuthiwa Mzantsi Magic is bringing viewers some never seen before footage of their favorite polygamous family, the Mselekus, with a 6-episode special titled Uthando Nesithembu Uncut. So ke yona izabe idlala okanye izabe iqala nge-5th kaDisemba on Friday. Ixesha ke ezawudlala ngalo, it's 8 o'clock. Kuthiwa ke viewers can expect more than just unseen footage, but raw emotions and real conversations. Each episode will focus on one major storyline, from Mayeni's emotional confessions, Musa and Makhumalo's increasingly strained relationship, the rising tension between the wives, and Musa's struggle to preserve the family. So ke basically sawuboniswa ke izinto singazange saziboniswa, uncut, unedited, and then ke kuzabe kudilwa nezinto ngqo. Each episode izabe straight to the point, kube kungekho fluff. I wonder ke uMayeni ke zithini ezi confessions zakhe bethunani. Bese sibonile ke ku season 8 ba i-relationship kaTata Musa Mseleku kunye noMakhumalo is strained nyani, and then ke kunamakhosikazi kwawona ane issues amongst themselves, because besibone kufika uMakhwela kwangathi njoba behamba nje eMzumbe kungenxa yoba ethathe wife number 5, only to find out ba behleli kakade befuna izindlu ezingaphandle kwapha eMzumbe. AyisinguMakhwela lo bahambisayo, meaning nabo bebe ne-conflicts zabo. Sava ke nangexesha uTata Musa Mseleku begule manesiya esibhedlele bekukhe kuhlale kulwe ngoba uzawubheka phi akazoyaphi, uyayibona ezaa zinto zezikhwele. So ke inoba ke sawuva kakuhle ba beziqalele phi sekude ngokube sithi gqisi babona ke bengavani ngolu hlobo bengavani ngalo. Abantu esibabona bonwabile mntaka bawo nguMacele kunye noSamke, wife number 5. So okay guys, it's a date nge-5th of December 2025 at 8 o'clock, DSTV channel 161, Mzantsi Magic. Sizabe sibukela ke episode yokuqala yesi special sibizwa ngoba uthando nesithembu uncut. Inoba ke izasinceda ke ba xa kuza isizini le, season 9 next year, izawusibeka nokwezingqondweni ba kanye yonke into ithini, uyabo. Anyways, I'm very excited guys. Niyayazi indlela endithanda ngakhona uthando nesithembu. Khanitsho ke nakuba nicinga ntoni ngale video. Mamgobhozi uyanibona ku video elandelayo. Bye.